still fast as fuck boy cioè tu ci metti più tempo a fare un po' ma dai what the fuck benvenuti qua in questo nuovo fantastico video oggi sono qua sopra Splitgate un gioco che è uscito da pochissimo su Steam e che sta per scadere domani intanto ci sono queste persone orribili che stanno non lo so iniziando a tormentarmi perché sono persone orribili sapete che dovrà censurare tutta la shot vero? si che belle cose allora oggi siamo qui su questo gioco con Nick che non risponda cura! che non risponde salve! offri! che non risponda ho la gentaglia e salvo che non risponda santo Dio facciamo santo Dio da lontano santo Dio allora il padre che prima di iniziare che devi usare che cos'è questo Splitgate Splitgate è una specie di Halo unito a Portal tutto qui piccola semplice sintetizzato qui Halo più Portal ora vi facciamo vedere dai in cucina con Nick prendete una bella dose di Halo poi prendete un litro di Portal e metterlo dai fateci cadere un po' di quelli oh fuck mettere dentro un piatto a servire freddo una cosa molto grande questo gioco una cosa molto carine che ti permette anche di praticamente inserire un fratto di modifiche perché sto laggano di FPS con il plasma mio famo che io registro la prossima porca puzcangherà e qua maledetto pezzo di merda non ancora finito con te vieni qua dove sei? vaffa qui dove sei? uuuuuh addio cacchio il fucile a pompa qua sotto si c'è un buco ah ii sono caduto con te aia che male oh bello questo con te aspetta che lo prendo bella la discoteca vero Nick fa schifo mi sta sul cazzo sta matta ho visto ho visto salvo devo seguire salvo dove sei salvo salvo uuuuuh cavati dalle palle parche busta che sono il tuo peggior incubo nooo no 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 madonna mia il pompa quanto forte ho dovuto ricaricare uuuuuh però ti ho ucciso salvo c'è oh oh salvo tocca a te soffera ciao parapa parapa porco giuda parapa ahahahah bello scambio mi è piaciuto questo c'è tipo io abbazzo cura e poi arriva offi no guarda come è congolo guarda come è congolo ciao Nick ma c'è il melee in questo gioco si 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 vi ed è la cosa più bella che io abbia aver visto il melee su questo gioco no se mi girete vi uccido ma dai oh fi ho appena scoperto come fare il video ottimo la prossima regina la prossima partita registro io la intro ma dai madonna santa salvo che però è riuscito a ammazzarmi povero salvo non parla nemmeno salvo no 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 fermo un pezzo di merda io ti avevo detto che se provavi ad ammazzarmi ti ammazzate quello che è successo ma dai salta merda avevo l'SMC in ogni pompa saresti morto i don't fucking care dove è la roba non l'ha droppata che è schifo niente fuori la pompa è rotto no no eh ma dai no salvo Dove non posso spawnare e morire santa madame Arriva lì santa salvata robin dei polki Cazzo mezz'ora a rinseguirti e mori Ciao nick come stai tutto bene vero 4 Porca troia mi ha fatto prendere un infarto Sai che non serve crociarsi per il mio annunzio unico su cs Boh Cosa fai? Usi i miei portali salvo Anche te indi usi i miei portali vaffanculo Non si fa Merda E' inutile che spari Da lì No Madonna Oh oh ma voi Porca puttana salvo Vabbè ok grazie salvo Volevo tentare di ammazzare Ofi E invece l'ho tu mi ammazzi e Ofi abbanza te Aia chi è il bastardo Si ma cura io vorrei un attimo ammazzare salvo ne così in pratica No quella cura Questo me lo porto via io Questo me lo porto via io e merda Oh fighi che ti può trovare But my hope will never die My hope will never die Quanta vita c'hai Eh sono caduto Ma da affacola Io relativamente poca Molto poca Game of the Signori Nick di un solo punto poteva battermi Nick io sono morto un cazzo guarda te Regan e shotgun Oh madonna Farò un mega montaggio e te i nostri scli Aspetta un attimo Ho anche aggiunto un altro piccolo Ok piccolo lag di un attimo Piccolo lag Piccolo lag Piccolo lag I colpi infiniti Oh madonna Allora E ricordiamo Oh che che Dove siete Cacchio Salvo Vai seguire una persona dentro buco Vai Oh no No dai Indy Oh hi Mark Oh hi Mark Oh Cazzo Ah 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 Dai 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 E poi arriva Nick col shock Perché Nick Ciao Nick Attraverso il portale Ah si può sparare Attraverso il portale Si Ahia Poterci anche colpi Fa più danno Fa più danno Salvo Fermati Lì Fermati Lì Fermati Ok va bene Va benissimo questo Ma dai offi Di che ha capito come usare la rega Trattano sopeggio da un pezzo Ma anche il fatto che si debba caricare Mi dà un fastidio incredibile Ma perché funziona così la rega In ogni arena Deve caricare Ma tu una fatta Ma donna mia Quel buco Buco in mezzo Allora Il design delle mappe È qualcosa di indecente Perché ci stanno i buchi Appena esci dalla safe zone Ci sta un buco Che ti porta nell'ublio E Cioè Che mi ha salvato il culo Nick Culo Beh almeno Oddio Trova tutto Sono spawnato Con il mio cadavere Che spuntava dalla porta Ma ti ho sparato prima Dai Nick Stavo mazzando offi Ok bravo Anche io Ho fatto io per te Non ti preoccupare Ah grazie No dai non ha caricato Non ha caricato Non ha caricato neanche a me Ciao indi Ah Ma sta da RK Yes Sì Salvo Fai schifo No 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 Sono caduto giù No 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 Speravo di riuscire A schivarla quella Ah si E io Se potete chiudere i portali Vero È vero le granate Non fanno danno Chiudono sulle portali No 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 Intendo poi Chiudere il vostro portale Madonna Madonna Chiude i portali Per gli immigrati Ah ciao salvo Ah ciao Se le due contro uno Non vincere Eh che cazzo Offi Eh vabbè Dove siete Minchia Dietro Offi Dove siete Fatto fatto Ma dai In aria Dico La forca di quella sultana Dai Chi è che sta vincendo Minchia se ce la faccio Che sta vincendo Eh nick e offi No No io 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 basta Nick è a 14 E appunto Nick e offi Ma perché si cade Oh ciao Fami entrare nel portale Il mio portale Che sei Un immigrato What are you doing in my portale Nick You're out me swamped Wow Il colo Il colo Ciao Nick Mi ha rovinato L'1v1 Con cura Ma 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 Maria Ma Quanta vita avevi Come ho fatto a non prenderti Lo so Allora Come mai così calmi ragazzi Mi serve uno sclerico Eh fate Sì lo so Se Per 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 No ma Non mi carica Porca di Quella Merda Salvo che Prende Se ne va Perché Sta perdendo Troppo No perché Devo Magna Ok Oh Fifi Vabbè Ciao Forse Torno Credo Tu No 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 Inni Mi hai preso Alla punta Del piede No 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 Questa volta Non Questa volta Madonna mia Non mi carica Lei deve caricare Questa merda Se togli il dito Non che hanno sparato Perché è fatto apposta Per non andare in giro Sempre caricata Al minimo Ma almeno Fai qualcosa Cazzo Cioè Togli il dito Ma Ofi Ma Ofi Se ti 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 tornavo Madonna Ma dai Ofi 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 Non la fa Ofi Non ce la fa Oh Struzzo No No Va bene Railgun sempre Solo da lontano Qua si va Di pompa Cattivo Vedo Eh si No Mi hai Predictato Cacchio La mia l'ho Fatta prima Che arrivasse Ho un figlio Ah no Nick a pestarmi No Ah Allora Cura Assassin's Creed Proprio Caputana Attacco Dall'alto No No Mi sono pure Girato Ma Uffi Ho trovato Non c'erano Il bastardo Ma porca È finita È finita No Ma Indy Sei un pezzettino Di merda Cioè Va poco poco Vero Uh Posso rivedere Ciò che è mio Oh my god Oh my god Quella alzarazza È troppo potente Devo tenerlo io Madonna Ma dai Poi arriva Nick Lanciarazzi Puff Di due punti Ho fatto cadere Il lanciarazzi Vai Ottimo Vai Oddio Quella di stare Iper difficile Rendete bene Quanto sarà Iper difficile Quante sono Grandi le teste Non lo so Non lo so È la prima volta Che la mettiamo Molto più grande Adesso mi ti cose Bnorme Vanno in Mutanti What the fuck Salve Oddio quanto grandi Ma tua vanna è un po' puttana Cos'è sta roba No madonna Tronzi No devo andare Di fucile a secchino A cazzo duro Devo andare Non è possibile Non è vero No Che ci fai lassù Lupo di merda Grazie Sei molto gentile A quanto vedo Molto gentile Madonna Ti ho sparato Curra Salve È un tuo jetpack No Indy Come stai? Tutto bene Vieni con me Tutto bene Famiglia Tutto bene Famiglia Tutto a posto Scommetto Eh sì Aiuto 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 Non dovrei essere qui Dove siete? Non lo so Eh Li mortaci tua Li mortaci tua Ma Indy ma Forse era da mettere già adesso La ho lì Sapete? Cioè a questo punto Eh cosa ho detto io? Mia No offi Cattivo offi Avete fatto droppare La real gun Ma Indy ma dai Non ti focussare Su di me Devo focussare Su di te Poi arriva il nick Ragazzi Sapete che mi sa che Questa qua la perdo? Still fast as fuck Tu ci metti Più tempo a setupare Wow Ma dai What the fuck Ok grazie Nick Anzi no grazie Offi Scusa Offi Ho bagliato Ancora confondi No Scherzo Metti più tempo a setupare Un programma che No ci metti Più tempo a setupare I due portali Si a entrarci dentro Si è un po' difficile Di averci Abitudine E Controllo No Basta Dovrebbero rifare un attimo Il design delle mappe Potevi miccare dal mio portale Ma non ce l'hai fatta Non ho troppo chiuso No sai che ti ho sparato Un colpo dal tuo portale E Un Sensibilità E Porca troia Che merda ho cannato Che te pareva? Ma possibile che io sono sempre sparato Da più di una Io sono caduto giù Io sono caduto giù Mi sono bloccato qua nel limbo Dei portali Porca troia Con il limbo Perché vengo aiutati Niente Questo limbo In mezzo al mondo Sono in mezzo al mondo In mezzo al mar In mezzo al mar Ma non era così la canzone Non me la ricordo così Che primo Hai trovato l'altra nuova arma? C'è chi no volontà Lo giuro A forza A forza di giocare a sniper elite I miei cecchini Mi preferito Madonna Ma ti ho colpito? No Io non sono Ti ho visto Cura No Tu non mi hai visto Tu non mi hai visto salvo Io non esiste Ma che posso dire Che voglio un po' di camperare È solamente un'immagine residua Ma Indy ma Salvo anche te però In fondo al mar No In fondo al mar Ma porca Ma porca troia Io solo il shot farò adesso In fondo al mar Aia Prossima volta che muoio quinto Ma Indy ma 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 allora Non so se Te la stai prendendo con me Ma te lo sto prendendo con me Proprio Ti lo sta facendo Ok Ha un pezzo di erba Indy No Mannenze Non si camperà Hai ragione No Madonna mia Attivo salvo Ciao Nick Ciao Nick No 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 Ciao Ma Ma Nick Ma Indy Quanti Sono morto Per sbaglio Per sbaglio Sempre la sua Sempre la sua Tu non hai altro da fare Nella vita No Vaffanculo Scusa salvo Ma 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 Io Sempre In Lo Scoop Lo Mio Ma Ma Dai Offi Grazie Offi Ti adoro Aspetta Ho un'idea Mi è sembrato di sentire dietro di me uno stronzo Ecco No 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 Era dietro di salvo Salvo che arriva Salvo che muore Visto? Salvo che arriva Cosa è il tumore? Madonna Dai Ti stavo mirando Il problema è che non ho mirato troppo Quello Oh ma Grazie Atturo In faccia Puttana Vaffa culo Vaffa culo pure a te No Vaffa culo pure a salvo Che non muore nemmeno a schiaffi Ecco Ma Pingo Sì Tutto Scusa Ma come fate a fare Sono davvero io Non puoi dire come fai Sì Vabbè terzo Ah diamine Cinque punti Appena chiesto come facciamo a fare headshot Quando ci sono le teste enormi Appunto io ce la faccio Sono davvero autistico Complimenti Minchia S'hai messo male Come fate a fare headshot Eh ma Mi te se sono più grande della tua casa E in questo momento tu mi dici Fori che non ce la fai E qui finisce il nostro piccolo gameplay Sopra split gate Un gioco che Doveva uscire fra pochi giorni E forse Il ventato di questo mese Doveva uscire free to play su steam E se vi piace Vi porterò altri gameplay su di esso Spero tantissimo che il video vi sia piaciuto Lasciate una bella zampata Sopra un mi piace E noi Ci vediamo alla prossima Aaaaaa Ciao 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 Grazie a tutti.